Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Abeg, as you just dey come, make you help me share this video. Una happy Christmas and happy New Year in advance. I see many people don start their celebration, the gbedu don dey take place, but we go soon start our own gbedu very soon. I just say make I give una update on wetin dey happen. Please help me share this video. I know say many of una dey do una gbedu things now. So make we dive into this news concerning Emeka Ike. Guys, the first video I did concerning this Emeka Ike, e no be small thing o. Come see the way some women dey call me names, dey insult me, tell me different different things. Like, guys, I go let una know wetin some of all these women dey tell me. Even some call me for phone, begin dey mad me, dey tell me say, man, wetin dey sup? Guys, una see am say Emeka Ike friend don come outside come talk say, man, Emeka Ike na very nice person. Emeka Ike, wetin dem dey reason follow this man, no be so e be. Na nice person. The man hate intimidation. The man no like, the man na person wey be say e too go good. But you see this him wife so, him wife wan use the pikin take blackmail this man. And make una see wetin Emeka Ike write about 2016, 2006. I get believe say una dey see am there. Emeka Ike let us know 2016 for this interview. He said the best way to know if a man beat his wife is to ask the children. Emeka Ike, wetin dey use am mean? He said if anybody wan ask question about him and the wife, make dem go ask the children. Meaning the children know say Emeka Ike no dey touch the woman. But wetin happen today? The story don turn around o. Now, the same Emeka Ike children wey dem know say their father no dey touch their mother, now na this boy now come dey against Emeka Ike. You know, when I make this video, I talk say I still stand by my word. I say some mothers, I no say all. You know, some of all these depressed women wey dem no get sense, I call them depressed women. Because I believe now those depressed women wey dey come dey follow because say me and my wife get issue, they come dey use am continue wan dey attack me. See, na una no, una just carry una wahala go. Una, my wife and the person wey una dey call my mama, make all of una carry una wahala go, make una no use am near me. I dey tell una, okay? Make una no carry am near where I dey at all. Me and my wife get issue. Wetin I dey do no concern me and my wife, you know, issue. Make una no carry the matter come where I dey. If una dey support am, una dey support am dey go. Me, I stand with wetin I dey talk. I say una depressed. Na una be the people wey be say una wan see man go down. Una dey hear me? Na una be the people wey wan see man go down. Enough of this nonsense. The same thing na this woman dey use the pikin dey do now. Want to bring Emeka Ike down just because wetin? Emeka Ike don rise again. Now, you wan use your pikin take bring her down. Now, see the tweet of this guy. Wetin you wan talk about this tweet now? Now go, just go Instagram. See the way they dey bash the woman. They tell the woman say, you bringing your son out alone sef, that one na F9 for the whole story. You bringing your son out to kick on your own ex-husband, your own papa, that one na F9 number one. You say you hate the man. This one na man wey be say yes, he train you for school, train you for everything. Now, na now you come know say the man no get level again. The man, you no just like the man again, you hate the man. So all these women wey come dey bash me because say I talk about Emeka Ike, wetin una wan come talk now? Una wey dey side this woman, wey dey side Emeka Ike wife, wetin una wan talk for the issue? No, wetin una wan talk now? All this, I dey support women group, whatever. Wetin una wan talk for this issue? No, make una judge the matter. You see, if una no deal with man again, e go better if una no dey use the pikin against those men. E go better. Make una no dey use pikin, una children, come dey use am against the men, say make go dey blackmail their papa. Now see this write up now, because these children know. Even when the woman come outside come talk say na so Emeka Ike beat am, na so Emeka Ike do am, Emeka Ike punch am, Emeka Ike this. Emeka Ike don first talk am say if una wan know say that one na true, you no go fit cover children mouth. They must tell the truth. You no go fit cover children mouth. They must tell the truth. That's it. Anything you see say they see, they go talk am. Wetin they be? They be children. They see am. Na wetin they see, dem dey react on. Sometimes wetin you tell them, they will, you know, listen. But often na wetin they see, they dey react on. Then they too dey pick everything wey you talk. But wetin they use their eyes see, that one dey, you know, dey gum for their head. That's why Emeka Ike come out with this tweet now. Say, okay, this tweet wey he tweet so, no be say na today he tweet am. This na 2016, June 26. Na him give this statements. That is to tell you, this man na person wey be say he no dey touch the wife. This man na person wey be say this man is so, you know, he loved the woman before. But na the woman na him enter the man life. Wetin take enter the man life? The woman say she wan dey act movie. But because say Emeka Ike know how the movie industry be, say that industry so, men dey always dey sleep, that dey do women anyhow. You know, then they regard women before they give women role. They must knack the woman, woo, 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 before they give women role. So that's why Emeka Ike tell the woman say, you no go fit act. But the woman wan get her own, you know, she wan do her things by herself. She wan dey make her own owo pepper. Emeka Ike tell her say, okay, I want to marry you, dey with me. So the woman don, now she, you know, she get motive wey she take enter Emeka Ike life. She no even think of marrying Emeka Ike before. Na even Emeka Ike, na he just, you know, her motive before na, okay, she wan come act movie before Emeka Ike see am. All those things, you know. But today, wetin happen? The woman pack everything wey this man get. Now wey the man don start again now. You know, the man was in pain. Sometimes they will say, why men talk too much? You see, men no dey carry talk, eh? That's one thing you need to know. Men no dey carry talk. When you see man don talk, don dey talk, you know say yes, that man is in pain. Because he just need to ease himself out. Men don dey talk, men don talk. Men can't. They can't. Before Emeka Ike start to dey talk, that woman don beat am for, you know, inner, he don beat am well. He don do am wetin dem wan do am. Before the guy start to dey talk today so. Now wetin happen now? You come see some, all this, I no say all, I say some. Sometimes I keep wonder, some of all these people don't know the meaning of some. Some of these women come outside now, come dey attack me say, why I talk to the woman like that? Why I talk to the woman like that? I no need to talk to the woman. Man, come, you no go tell me how I want to address the issue I take see am. Na the way I take see the issue, na I take address am. You no see the video wey you watch about Emeka Ike wey I play for una? Wey the man talk say you go love somebody, but the person no go, you know, reciprocate that thing give you back. Na be wetin this Emeka Ike ex-wife do Emeka Ike. Emeka Ike love this woman, did everything to make sure say yes, he please the woman. But wetin happen? The woman gawk am for junction. He gawk am. Then wey the woman don later carry the children now, wetin happen? He come dey use am against Emeka Ike. This one na children wey dey with Emeka Ike before. They don't know all these things. Emeka Ike never even brainwash them towards their mother. No, he never did that. But na the woman now come brainwash the children to Emeka Ike. Now the son come outside now, come dey insult Emeka Ike. Huh? Dey insult your papa. This one na the write-up wey the Emeka Ike friend give. He say Emeka Ike is a nice person. When he take be PA 2006, Emeka Ike no dey, you know, he no like wey he dey intimidate person. Like, he dey discipline. He want make things dey go straight. Na person wey be say he no want to dey see you dey down, you know. But wetin happen now? This woman come out with the another explanation. Wan change everything. Wan make sure say e wan feed media with lies. And you know say media, social media na place wey be say when you feed them with lies, na that lie dem dey carry waka. But wetin wan happen? Everything wey she talk, people no chop am, dem no buy am. Dem no buy am. They come see am say she is the one that is lying here. Because Emeka Ike let us know. Emeka Ike was depressed. Now, you all know that this man was depressed then, that year. He was depressed. Why the woman not depressed? Why the woman wey dey talk say na she Emeka Ike do wetin he do? Na you dey do wetin dem do, but na you still pack the man property. But na the man come depressed. Na now the man dey start now. E just be like say na now e start life. Don't let some women enter your life, eh? When they enter your life, see, you go regret. You go regret. Na be wetin happen for this Emeka Ike issue. E meet Emeka Ike where Emeka Ike dey, you know, dey do well for himself. But e enter him life, e drag the man down. Now wey the man wan start again now, e don come, she don come out again, come out with her son to bring the man down. Now that pikin now just come like dey vex for pass. Now that the pikin now dey vex for pass. You hate your own father. See, in this world, father na number one, no matter what. Father na number one. Father na number one. Father na number one for anything at all. So, oh, now wey come dey attack me say I no talk the matter well. I just dey bash all the women. Dey bash. Yes, I dey bash on those gullible women. Wey be say they wan use their children take dey fight the ex-husband. All those women now dey bash on, you know. So Emeka Ike is an innocent man. Emeka Ike, we all need to support this man. Before, I remember the year wey be say yes, this people dey do movie dey come. This guy no dey like scandal, all these things. But now this woman drag a leg come outside. Una want to, una say na Emeka Ike first dey talk, first dey talk, first dey talk. Una no know when the woman take talk that year. Una no know. But na Emeka Ike, una know. It's high time we stop this try to side one person and beat the other person. No. According to somebody, he say this world na 50-50. Let us balance this whole issue 50-50. We give Emeka Ike e wrong, we give the woman e wrong. So, no be say you wan just stand for the woman side, just dey bring Emeka Ike down. No, e no go happen. No be this world again. You know, gone are those days where all those things dey happen. E dey happen before, we know. They dey, you know, they dey press men down. Once women cry out say, "My husband this, oh, my husband this," oh, you go see everybody. But now, try and cry, they go ask you, "Madam, wetin you do? Wetin you do? Wetin provoke that man?" They ask question. Now before they say, "Oh, men," yeah, some men they will be say they're stupid. We know some men they're stupid. They just, some men they are stupid. We know that. We be say they carry the beat women anyhow. We know some men they like that. Those are, we call those men, you know, they are so stupid. But you see, wey be say man will love you, but you can't, like, you know, take that love for granted. Say because say the man love you, you can do anyhow. No, e no dey work out like that. So that's why this Emeka Ike issue. So this friend let us know say the man no be wetin una think. The man is a nice person. The man is a nice person. So that is to tell you, now the wife, this woman so, now she be the bad person here. Person wey build house for your mama, build house for you, put you first. Then you can't see such person. When I watch the recording, when I video when I play now, talk how you take love this woman, but the woman no return your love even back. And then you know say what crumble. So the woman use this man. So please, I will post this one again for YouTube now. Some of those women go see come again, come attack me say, "You want to use wetin dey happen for your own, come dey judge this issue." No. If na you judge am, take am like that. How you want am, take am like that, bro. Okay. If na you think say I take judge am, take am like that. But me, I don't like nonsense. Me, I don't like nonsense. I know how I'm going to tell him say, "Oh, mama na mama." See, for your side, mama na mama. For my side, mama no be mama. For your side, mama fit be mama. You can get the best mother. That's for you. Best for me, I no tell you say I get mama. I no introduce any mother to you. I no introduce any mother, give anybody say I get mother. So don't come dey tell me say you get mama. I tell you say I get mama. I no get mama. I no get anybody as mother. So I believe say my mother don die since 2017, 2007. So I no get mama. When I no come dey use all those na your mama, your papa, your this, your no. I discuss this matter when I discuss. I discuss am because this woman fucked up. The way he treat Emeka Eke. Okay? The way he treat Emeka Eke. She fucked up. So we need to support Emeka Eke. Let her know say we dey beside her. So una no dey beat this man again. Una no dey beat am again. Now he wan rise again. But una wan try to press am down. That's Nigeria for you. When they see you growing, they want to bring you down. And we're not gonna allow that to happen to him. We're not gonna allow that to happen to him. Support this man as he don dey move now. Make we support the growth. E no easy to grow for that industry wey e dey. It's hard. But since he don dey move, come out small small now. Make we give am that pushing hand, make e succeed more. Nigerians, let's support Emeka Eke. And make we no beat am down. The way the wife dey portray am now, out for media, they wan try break this man down again. And we no allow am happen. They want to break him down, so we should not give them that hand to break this man down. That's how I go end this video. Please help me to share this video as you do so. God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.